Allah Rabbi batuan itu Nabi Muhammad penghulu kita wahai sahabat itu dan saudara. Ya assalamualaikum ya jiwani dengarkan kia sama dengan mandiri. Kullu nafsin dan saikatun tiap nambat nyawa menanggung sakit jo mati. Tidaklah dapat dibadia baik elok lagi ni bakiru-kiru hari kiamat apabila tiba zaman berubah daripada Nabi biasa matahari tarabi daripada matinya. Hai makuna turun angin yang tangkas kayu-kayuan saumpamu kafe. Hai di pusiang angin tarabang kapten waktu itu dah jalan lapik kemana yuisan bagage-gage alam lakalam walalari indah nadape main memande mula alam para majompa bumi naleba di nyuki jamakan Madinah nyona tidak baitul muqaddis pulau sawatu dah jalan nadape lalu ke situ aduh sahabatnya manku begitu malaikat beribu-ribu itu sebelum kiamat berdiri hati mulai hilang mula mati tobat yang tidak dicari mulai elok bertobat dari zaman mati dan jangan menyesal kemudian hari itu. Nyawa kembali kapado ilahi
Ode baraka dalana suka dari junjungan Ola di padana dekan amat dari Tuhan yang Ode lada kedela tulu kami kama Ola kama ngambang nabi Tuhan nabi Muhammad Asaboy ode sabado jadi saboy apu sin ingado de ilana dari nana aso de la ino babila la de simpa
Tuhan batan namalan lay musin papilo. Oleh ketuma arusit o anu magitu magitu sama sonyo alamayo balu malade baruko yang lomba ibu balu babaku oleh mago adam delay balum baratom oleh basaruko balum banarako oleh nuralade Muhammad di dalam alammu kalau lagi pandang ode indah baruko oleh kalau dikaito ode indah taraso itu bana alai sifatnya Tuhan bukan dulu delai bukan dulu alai bukan delai bukan baru delai putih joita adalah dengan joitu itu basalan kalau delai kalau lay dipandang iyo orang lade yang wahai dipandang tak sampai oleh kapadu Tuhan kapadu Tuhan diampir mati desa jalan jangan begitu itu sekarang satu kanatan katuju abate jam deka untuk abate supaya denada gue uji lay diada lagi manoingo ajo kalau tarabang lay ko balu matarang abagi tu dalammu oleh kapado guru oleh andal tayo oleh kalau jalan oleh banyak simpang oleh janji leko sampai oleh ajal total oleh dalakalu tak pandai baca oleh manusia kulimba aku indah biasa bagaimana ko indah biasa sudaro andai dan tolak andai tuburan la uji jalai batu joinkan ada kaputusan pandang kapado Tuhan aku salemu alai kapado iman alai iman di hati karamin di Tuhan di sifat di Allah alai batin alai biasunyo soal pengajian biada itu alai hilang apa ke balik juru tulis kapado siapo nan kami gadukan kalau lagi nolawi adi jadi larikan sampan salamu nelamu jadi sekarang delayo kini nan bagi iyo karunola deno ari bare panan tengah malandu sarano di
sidang pasilawa pengajian memang lei adu pengajian murangan tua-tua. Iunan kalau nak irama tentu kah untuk nan mutu Baik kita bangga sapatah dan kedua. Denejo irama denan mano iyo akan lagi itu bau. Irama la sero tapi sudah geneng kapan lo. Iyo atau irama kasih datang irama kurang minang. Ada negara jamaah pun dan kasero. Iyo nan pula dino kadapi iyo wahai de anak ambo. Ikunan apa tanya Tuhan akan main katanya pula. Iyo kareno maalum gitu baru yo tini kabaru. Kali ini kita basuh di tampe iko. Ode iyo ramanan te kasih da iyo nan namano kito bau. Iramana pada pasir baanan kanan kasironyo. Ode lai mani gandi jubo. Rasa patah jodoh duo. Sadarlah wahai manusia. Teng-teng Kaidum Lamu Ela itu jua dia bandanya dan lawan desa kambui desa kambui bintang bodohnya desa kambui bintang bodohnya Usah dunia dia dipatuhi karena indah selamat esok harinya indah selamat naik di dunia esok akhirat mau dipakai kedua-duanya mau dipakai kedua-duanya dia pasang mani dataran jalan mereka sarugo oh delai tulan niramano dirantang iyo re panyaman mungkin akan iyo dan kamaloyo iyo le mario diantikan delay mari diantikan iyo dan kue nasak mintaro